Woi, ngapo lampu ni mati idup, mati idup, cak sepaning rendah bae. Ado yang dak beres kali. Tim. Hah? Listrik turun naik. Iyo, di rumah ni, cak turun naik, turun naik. Listrik aku dipening, cak, di rumah. Eh, sepaning, sepaning, Tim. Sepaning, iyo. Oh, sudahlah, kagek. Telepon PLN be lah, kagek. Cak turun naik, turun naik, turun. Ya sudah, kalau cak itu, kalau gangguan memang. Iyo. Yalah, Tim. Oke. Pucuk ubi, pucuk kangkung. Cakep. Banyak bunyi, pecah muncung. Lemak, lemak, mak lemak, lemak. Tegan duo, teselek samo-samo. Buat ini jangan, jangan.